Maiv oix zipv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv wuov deix mienh, dangx qiex nyei ziangh hoc, lingh wuonh ziouc yietc zaqc mingh taux siouc kouv haic nyei dorngx. Yiem naaic siouc kouv nyei dorngx zuov jienv taux nqa'haav Tin-Hungh siemv zuiz hnoi corc aengx zuqc dingc zuiz. Lugaa 16 zaang 22 taux 24 yiemc. Ging-Sou yaac gorngv taux yietc zungv maiv sienx nyei mienh taux nqa'haav laai hnoi daic haaix fai yaac nzuonx nzengc daaih yiem Tin-Hungh nyei domh weic mbopv baeqc nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh siemv liuz zuiz, ziouc zorqv ninh mbuo nyei sin caux lingh wuonh zoi njiec douz-koiv, dongh yietc liuz siouc kouv diev mun taux maanc gouv maanc doic. Laauc Yaangh 20 zaang 1 taux 15 yiemc. Zien hnamv nyei mienh muoz aac, hnangv naaic mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc, lingh wuonh mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc mi'aqv. Weic naaiv sipv ong-taaix maiv haih tengx mbuo, se dongh mienv dau mbuo yaac nduov mbuo hnangv. Taux nqa'haav laai hnoi, sienx fai maiv sienx nyei mienh daic mingh, yietc zungv nyei sin aengx nangh daaih. Mbuo horpc zuqc mingh haaix bung se maiv tiuv aqv. Taux ziangh hoc kungx suiv mbuo mingh taux mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx hnangv. Sienx Yesu nyei mienh yietc liuz duqv yiem siang-lungh siang-ndau. Laauc Yaangh 21 zaang da'yietv yiemc. Maiv sienx Yesu nyei mienh yietc liuz siouc kouv yiem douz-koiv taux maanc gouv maanc doic. Laauc Yaangh 20 zaang 11 taux 15 yiemc. Se hnangv naaiv, zuangx lungh ndiev mienh nzuonx seix setv mueiz nyei dorngx, se gorngv haaix laanh zipv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, maiv zuqc daic, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zorqv yieqv zuangx mienh muoz, nzuonx seix hnoi lingh wuonh oix mingh haaix? Yiem sienx Yesu Giduc mienh gu'nyuoz, gorngv taux mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc, lingh wuonh ni hnangv haaix nor? Ninh oix mingh haaix? Mbuo sienx nyei mienh dau nyei waac yaac maiv doix-diuc. Da'yietv, maaih deix gorngv, mbuo daic mingh lingh wuonh zuov jienv taux nqa'haav laai hnoi, Tin-Hungh siemv zuiz liuz, cingx hiuv duqv haaix laanh faaux tin-dorngh fai ndortv deic nyuoqc. Da'nyeic, maaih deix gorngv, mbuo yietv daic mingh, Tin-Hungh ziouc liemh zeih siemv mbuo mouz laanh mienh nyei zuiz liuz, dorh mbuo mingh tin-dorngh, yiem baengh orn nyei dorngx, fai zorqv mbuo zoi njiec deic nyuoqc, siouc kouv nyei dorngx. Da'faam, maaih deix gorngv, daic nyei ziangh hoc, mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei lingh wuonh liemh zeih mingh taux tin-dorngh mi'aqv, Yesu nyei nza'hmien wuov. Mv baac maiv sienx Yesu nyei mienh nyei lingh wuonh ziouc liemh zeih ndortv bieqc deic nyuoqc, siouc kouv nyei dorngx. Mienh muoz aac, mbuo lomh nzoih zaah mangc gaax, zien Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor gorngv. Ging-Sou gorngv, sienx Yesu Giduc nyei mienh daic mingh lingh wuonh faaux tin-dorngh, weic zuqc mbuo nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Yo^han da'faam zaang 16 yiemc, 18 yiemc caux 36 yiemc. Weic zuqc sienx Yesu nyei mienh haaix zanc leih naaiv norm sin nor, lingh wuonh ziouc yietc zaqc mingh caux Giduc yiem mi'aqv. Giduc yiem haaix, se tin-dorngh yiem wuov. Da'nyeic Ko^lin^to Ging-Sou da'hmz zaang da'luoqc taux da'betv yiemc. Fi^lipv^poi Ging-Sou da'yietv zaang 23 yiemc. Ging-Sou yaac gorngv, taux Giduc daaih nyei hnoi, mbuo mouz laanh sienx Yesu daic ndaangc nyei mienh ziouc nangh daaih. Liuz corc ziangh jienv wuov deix daic nyei sin yaac tiuv benx maiv haih daic nyei sin, cingx daaih duqv bieqc taux tin-dorngh. Da'yietv Ko^lin^to Ging-Sou 15 zaang 50 taux 54 yiemc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Ging-Sou da'feix zaang 13 taux 17 yiemc. Gorngv taux sienx nyei mienh daic mingh aengx nangh daaih, se kungx gorngv taux sin hnangv. Daic nyei sin tiuv benx maiv haih daic nyei sin. Maiv zeiz gorngv taux lingh wuonh aengx nangh daaih, weic zuqc lingh wuonh yietc liuz maiv haih daic. Lingh wuonh zungv mingh ndaangc caux Giduc yiem mi'aqv. Hnangv naaic, duqv siang-sin daaih, maiv haih huv, maiv haih waaic nyei sin mingh gapv jienv lingh wuonh benx yietc laanh siang-mienh, yietc liuz mingh yiem siang-lungh siang-ndau. Laauc Yaangh 21, 22 zaang. Mv baac dongh yietc zungv ngaengc jienv maiv oix zipv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv wuov deix mienh, dangx qiex nyei ziangh hoc, lingh wuonh ziouc yietc zaqc mingh taux siouc kouv haic nyei dorngx. Yiem naaic siouc kouv nyei dorngx zuov jienv, taux nqa'haav Tin-Hungh siemv zuiz hnoi corc aengx zuqc dingc zuiz. Lugaa 16 zaang 22 taux 24 yiemc. Ging-Sou yaac gorngv taux yietc zungv maiv sienx nyei mienh taux nqa'haav laai hnoi daic haaix fai yaac nzuonx nzengc daaih, yiem Tin-Hungh nyei domh weic mbopv baeqc nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh siemv liuz zuiz, ziouc zorqv ninh mbuo nyei sin caux lingh wuonh zoi njiec douz-koiv, dongh yietc liuz siouc kouv diev mun taux maanc gouv maanc doic. Laauc Yaangh 20 zaang 1 taux 15 yiemc. Zien hnamv nyei mienh muoz aac, hnangv naaic mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc, lingh wuonh mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc mi'aqv. Weic naaiv sipv ong-taaix maiv haih tengx mbuo, se dongh mienv dau mbuo yaac nduov mbuo hnangv. Taux nqa'haav laai hnoi, sienx fai maiv sienx nyei mienh daic mingh, yietc zungv nyei sin aengx nangh daaih. Mbuo horpc zuqc mingh haaix bung se maiv tiuv aqv. Taux ziangh hoc kungx suiv mbuo mingh taux mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx hnangv. Sienx Yesu nyei mienh yietc liuz duqv yiem siang-lungh siang-ndau. Laauc Yaangh 21 zaang da'yietv yiemc. Maiv sienx Yesu nyei mienh yietc liuz siouc kouv yiem douz-koiv taux maanc gouv maanc doic. Laauc Yaangh 20 zaang 11 taux 15 yiemc. Se hnangv naaiv, zuangx lungh ndiev mienh nzuonx seix setv mueiz nyei dorngx, se gorngv haaix laanh zipv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, maiv zuqc daic, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz laanh laanh.